kepha alamthe lapu-ik helo, ahok athema Karbi Anglong arat atum akar-i abang kemang abang kachesong ahut isi erset prungset nangchesonglo seme labangso apor angbong isi kilik dokok, Karbi Anglong kilik dokok ajoine halaso kilik pen mo ke labangso eviction abang labangso PGR, VGR a-eviction abang labang isi election a-issue abang mandet na pu pen lapen anparta penang atum pen la election abang padam sinang labangso kilik abang pachutdet aphisi puthot angkungpi abang keklempo pu pen halaso pen masi ahut isi abang ilitum abang lapuson atengsi dambomlo, sitame ilitum officially keklem kedam konat an kopisi keklem kedam ma pu hala abang ke itum tarlip bom langbomlo. Lasi jasemet pet abang Karbi Anglong angkangpi arat do-an aphan sitame isi ke non kapachini kangtung alam abang ahok athema circle office aphan atoi nipidet pen council ai council pen labangso niphai ingkoi atum kedamtang labangso kachingvai kachesong pen thurpak Karbi atum thurpak pen party song dhorom chepepin pen kachesong halabangso kachesong ahut lam kacheparai ateng circle office aphan atoi nipidet pen alangtum abang circle office pen tang-etlo, alangtum kopima keklem kedam nangji, don ko-ansi kedo ma, komat abangphu, komat adon aphansi ilitum eviction notice kipi nangji ma, lahai kadokave angton keklem nangji anta circle office atum an abang keklem nangpatang-etlo. Lasi non abang ke alanglitum pu-iklo, circle office pen abang ke non abang ke council pen non anta nelitum aphan authority pen mate council pen labangso atoi ani nangpipedet apotsi eviction notice kipiji aphan labangso atoi ani nangpipedet apot abangsi nelitum abang ke klem thekthedetlo, sitame nelitum ahin pen ko-ansi keklem nangji abang ke tang-etlo pusi alanglitum klardak nelitum nangpachini-iklo. Lapen anpar abang ta lasi labangso along itum jasemet pet abang Karbi Anglong Autonomous Council aphan ke alanglitum alam ateng kan nelitum kroi-iklo, election padam sinang puta nelitum kroi-iklo, Karbi Anglong arat kroi-iklo, halason thaksi non la election abang juttanglo apotsi non un-an ke prap pen prapjin pen eviction notice abang kipiserakji aphansi choningri-iklo. Lapen anpar abang ta alanglitum ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari alanglitum ahin pen abang isi a-time frame abang ni ko-an nangkipiji, ni thomkep, ni phlikep, ni phokep angbong pen sitame alanglitum abang labangso eviction abang pachunpo pu halabangso abang ke Karbi Anglong arlo kedo atok ano Karbi akhei aphan labangso Karbi akemang, labangso akar-inei Karbi atum akemang halaso aputhak abang klardak pen kapachini aphansi choningri. Lapen anpar abang ta nelitum arlo pen ko-an along nahok ne chinine. Tame itum kachini ateng pulo tangte Karbi Anglong along non labangso PGR VGR along kedobom keche KBSO atum labangso katharleji pu Karbi atum aphong aphong areng ahu keso pen Karbi atum thurpak pen labangso Karbi akemang labangso kachesong thurpak pen Karbi akhei asi angtong kapaman pen PGR VGR along tharle nangji pu halabangso kachesong, halabangso katharle along alangtum tharle phitpo sitame alanglitum aphan alternate mate along apreksi Karbi Anglong arlo masi din klong pekponji pu alam tame labangso alam ta arlo pen ilitum karjulong lapen keklang lapuson ta do. Lasi labangso along abang ke nelitum jasemet pet ka abang ke anuttin Karbi Anglong arat atum do-an ta labang ke lake kroi thekthe lapen kroi ta kroikre lapen jongsi kevangji lang arni jongsi lapuson pen Karbi arat atum ke thurpak pen arjap thu nangkokji. Athe jasemet pet labangso PGR VGR along abang jongsi tharle phit pen, tharle phit pen aphi jongsi alanglitum aji puthot ladak jongsi Karbi Anglong arlo bithukokji, ladaksi alangtum voting rights piji, longle thik pithu tangka maha angton jat avar side pithuet pulo tangte ladak ke eviction keklem keklem kita labang ke alam ke isivetlo apot abangsi eviction jongsi klem tharlelo pulo tangte Karbi Anglong pen masi katharle nangpo, alanglitum aphan ke itum dak PGR VGR along vangnoi nangdonnoi beha bepar nangklemnoi hem rit chokimnoi pu atum toite, nelitum Karbi Anglong arat ta toite lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ta alanglitum aphan toite labangso keche kebe chiniding aso atum aphan mate haladak kedo, hala PGR abang kedo keche aso atum aphan. Lason thaksi ladak abang ke itum council atum arpu kali, ilitum Karbi akhei atum arpu kali, alangli dak jongsi eviction klem nangji pulo tangte ladak alanglitum aphan alternate adim aklong thik bi pen alangtum bi nangji pu hala ke ilitum kamatha nangji akenang ta ave, alangtum compensation kipi nangji akenang ta ave, ilitum akemang ke le inglong aso det lapen anparta aron resi alanglitum do nangpo, tharle nangpo, lapen monot phit a-ove ove tame dak kopli kedo arat pen chenglok Karbi akhei aphan pajok vani aphan mane tharle phit khangjang nangpo, lapen alanglitum konat pensi kevang ma haladak abang pachedam nangpo, hala jasemet pen ke. Lasi lapen anpar abang ta adunthu nelitum non Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan labangso pherangke achatai pen isi pachini ingtung abang ke labangso eviction keklemji aphan ke, eviction keklemji aphan ke council along ke non Karbi Anglong kaprek kaprek atum ta eviction itum keklem lapuson ta dobomlo, itum thek-un longlo. Council along eviction cell dolo, eviction cell pensi eviction ta lapuson ta klembom itum theklonglo. Laso apotsi niphai ingkoi arni kedamtang apor nelitum kachingvai, halaso kachingvai pen all party organization do-an Karbi Anglong along song hamphang do-an rat chari asong pen chenglok, hamphang asong pen chenglok hangpet si itum chingkilo, chingvailo, cheparailo, halaso kachekroi ateng pensi eviction klempo, lapen klemvekpo, lapen klemveksi klempo, jongsi klemkle pulo tangte Karbi akhei nangkevirpo pusi halaso arni cheparai ateng pensi atoi neta circle office an pilo, lapen sorkari borgaonbura atum aphan tame order tame cancel halaso nangklemlo. Lasi Non apor abangke laso aphan eviction keklem aphan ke itum kopine all party pen kachingvai varet nangji pu akenangsot ta avelo, lapen ladak kopine committee keseng varet nangji pu akenangsot ta avelo. Non kedamtang apor kaprek kaprek Meghalaya along atum border issue alam do, Nagaland atum border issue alam do, halason ta lapuson committee keseng pensi isi ahoi pejo pen kapangsam halapuson abangsi klem rong titi. Lasi labangso abangke kachingvai tangdet alam ke itum kachingvai varet nangji akenangsot ta avelo. Eviction klem nangpo apot klempo, eviction cell dolo officially council kachari atum hala si aron ateng pen alangtum klem dampo nangpo, hala abangsi itum rat atum ke chini chotpo. Lapen anparta Karbi Anglong atok ano kedo atum an aphan seme isi kacherok tok pen itum kachini abang jongsi nanglitum along jongsi Karbi akhei along jongsi anuttin abang puta jong nanglitum jongsi Karbi pu chematha, party song dhorom abang chematha thepin chipu penpin nanglitum avi along jongsi Karbi avi jongsi do pulo tangte non kedamtang aningkan ha phusar phisar ni pen ta methang det longri kacheraikom aphan abangke pini arni ason thurpak kachesong pu Karbi ase angtong avepin ta avepin lang. Lasi non labangso Karbi ase angtong kedo apor bang keche kebe aso, ilitum non nangphere lapen ilitum Karbi akhei ta alangtum chingrum thek chingri thek pu apor pen jongsi ilitum ta kerem thu lapen aphi kachirui thu lapen sok puna me ke kai asonsi alom so me ke cho pen jongsi nangmet chok asonsi nangmandet pulo tangte mo non phit ave ave ke ladaksi Karbi akhei ke kevir pamepo lapen anparta Karbi akhei atum ansose akethepo kemang Hemprek ason son kemang mane more than 500 MP aphan itum pakroi nangji, central aphan dak state aphan arkan pet si itum Hemprek abangke Article 244A itum kehang nangji, lasi halaso abangke itum tini bup namelo lapen Karbi akhei ke pini pen kevirlo pusi itum chehok menu. Lasi labangso Karbi aphan paremji pahaiji lake anuttin a-Karbi atum nanglitum methang mane charju-iknoi, nanglitum along jongsi Karbi avi do, inut jongsi inut Karbi Karbak aso pulo tangte labangso PGR VGR kachesong helo kechengsi angdeng itum labangso Karbi akhei atum kachingrum isi asim sap abang ladaksi nangmanpo, ko-an kachingri pen ko-an itum chesong thek ma, ko-an arjap thek ma, ko-an pathir thek ma, ko-an ajakong do ma hala kengela apor si itum nangthanpo. Lasi anuttin ta jongsi chunchedet pulote ko-an angdeng ansi det pulo tangte Karbi akhei ko-an itum chesong haiji ma la anuttin ta cherok tok pen kedo ma choningri-iklo. Itum non Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan itum alamthe chepaklanglo, rat alamthe kopima chepaklanglo, lasi laso ateng chokchedet pulo tangte Karbi Anglong arat atum ilitum keklem kedamji ko-an angdeng klem nangji ma, kachesong nangpo apor ko-an angdengsi official keklem kapangkrelo ma, keklem kleveklo ma lapen kopisi keklem aphansi kachesik ma, halaso abangke nelitum nangtum nangpachini-ikpo. Jongsi council atum jongsi keklem kapangkre pulo tangte nangtum rat atum jongsi labangso ajakong do lake inut banghini pen keklem kechundet un dak kali. Lasi labangso along pen ke bang jok anuttin abangphu ta komane asong ta le choi nangne, komane jongjong abangphu ta le choi nangne, komane rat chari asong ta le choi nangne, labangke Karbi akemang apot, Karbi akemang abang padovet nangpo, lapen Karbi akemang chunche tik abangke Karbi atum ko bang ko-an abangphusi ko-an angdeng chesong haiji ma lake nanglitum chesik mek pen kedo ma choningri. Lasi jasemet pet abangke non angdeng an ko-ansi itum hanang chesong kecheng pen pini arni ko-an angdengsi kedo ma, ko-an angdengsi keklem kedam ma, komat abangphu ko-an angdengsi keklem hala ke nanglitum rat aphan pini klardak pen pachini-iklo. La-an arni abangke council isi kilik dokok pusi halaso kilik along kaprek atomon nanglo nangjapdet nangpo, ajoine si nanglitum athengno nangcheklangthedet ma labangso alamthe angdeng angdeng nangpachinilo seme angdengpi alamthe ke nanglitum aphan non hejong nangpachini hala helo. Lasi kadokave chesik mek pen dopo lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum seme labangso alam ardi en pen nanglitum abang chesik mek et pen keklem kedam aphansi choningri-iklo. Kali pulo tangte kevangji lang apor Karbi akhei atum jongsi thurpak pen kachesong thurpru pulo tangte Karbi Anglong halabangso Karbi ame kekar pulo tangte bang jok lapen pame ni daji. Lasi halaso abangke mo Karbi Anglong Autonomous Council kachari atumsi adai do-ikpo. Lasi kat anuttin abangphutin tame Karbi Anglong Autonomous Council CEM, EM pen chenglok, council along anghoi along kangni official secretary pen chenglok anuttin abangphu ta labangso abang cherok tok do pen alanglitum keklem kedam aphan abangsi varsai keme abang langponpo lapen rat akemang ateng pensi alangtum ardi enponpo si ning thelo. Lapen kali pulo tangte lake nanglitum alongsi kadokave mo adai ta nanglepo, mo apor ta nanglitum si nangle-ikpo. Lapu-iklo. Non hejong la PGR, VGR kachesong aputhak lo. Lasi angbong malom ke lapu gap dokok asonsi mandetlo. Bonse gap kedokok athe abangke la election alam pu pen lo. Non election jutdet, CM akehai masa ta pimi pulo halabangso arni abangke je election jutdet mate model code of conduct jutdetlo pu tangte labangso katharli asai abangke dengpon phitpo pusi lamthe chepaklangponlo pherangke amei athengno setame. Lason athaksi nelitum setame non eviction abangke jutdetlo. Lasi eviction jutdetlo apot through media pen arju nangkoklo CM Tuliram Ronghang akehai pen setame je alangli laso aputhak abang klemponji ma, klemponpe ma. Lapen arnisi hejong alangli Facebook official page along thekponlonglo, alangli labangso aputhak abangke committee senglo pusi nelitum chinidun lapen tarik 12 mate penap abangke alanglitum council atum pine mei phaji pusi nelitum chinidun lapen ladak along mei abangke alanglitum kopine all party abang hanghe pusi chinidun mate alanglitum official atum chingvai chotji pusi chinidun. Lasi nelitum ahin pen pu kangtung abangke labangso aputhak abangke kachingvai varet nangji pu ta avelo, athe kachingvai nang an ke abangke already chingvai laplo kedamtang achiklo ahut setame. Lasi non abangke keklem phit nangji aporlo lapen nelitum source pen karjulong ateng lo ne ko-an tong ahoklo ne. je katharli ketharlipo setame hala Rehabilitation Act pu ateng pen alanglitum aphan puthot along kaprek si longle kepiji pusi lapuson ta alam iklang do. Lasi nelitum ahin pen puji abang ke Karbi Anglong lake tribal areas lo, lasi tribal areas along ke puthot ako konane ke JKB aso aphan ako puthot along kaprek kipdam thuji pu la ave, nelitum det pu kalilo, Karbi arat setame lake chedonde binong lo. Lasi ahokpet Rehabilitation Act padamji pulotangte nelitum labang ke kham khe ave, jongsi kapadam vekji pulotangte lake Chief Minister Himanta Biswa Sarma alangli amethang Jalukbari constituency along papon-ikdet nang muthe, dak Karbi Anglong ma Karbi Anglong abang ke chang-ik-elo lapen prapjin pen labangso aputhak abang ke klem-ik nangpo lapen non eviction notice le piji setame isi time frame puson, isi apor abang ladak kehot abang do-ik nangpo, ni 30 ma mate ni 40 ma. Jongsi la ni 30 ni 40 angbong le jongsi halatum dam-ik-e pulotangte alanglitum aphan by force setame Karbi Anglong Autonomous Council atum use nangkokpo, use nangji pusi nelitum ahin pen choningri ponlo. Lapen ako ison abang kipudam itum je Karbi Anglong Autonomous Council pen source pen mo pen hejong chethanlo mate source pen alanglitum karjulong ateng botang along kaprek pidetji pulotangte lake isi bad example pusi keset asonsi mandetpo. Kopi pulo ma lapuson le kevang mi mate illegal migrants atum aphan longle pi phitphit pulotangte akaprek atum setame ani thi binpo. Non hejong influx pu ke ladak Bihar det pen kali ilitum West Bengal lapuson theklonglo, kaike vangsi vang-ik bomlo. Lason athaksi along kaprek atum aphan pidet pulotangte along kaprek atum setame angtan pen vangpo, ani thi binpo, alanglitum konane forest area malom cheraipo, Karbi Anglong Autonomous Council atum ke puthot alanglitum aphan pinangkokpo. Lasi labangso aputhak ke bad example abang ke alanglitum set nangnelo, kevangji nang arni aphan ove ove aphan alangtum mathasi labangso steps abang ke deng nangkok pusi nelitum ahin pen alanglitum aphan choningri padikrimlo mate laso bangso pherangke amei pen pachini-iklo. Lapen kejutsi alam abang ke Karbi Anglong rat det setame ilitum labangso kachesong abang ke non mate kehai lapu kalilang, angdengpi dolang, kejutsi angdeng dolang, kejutsi angdeng abang ke la eviction lo, ilitum ningbi nangne non mat ke, ke-un an ke ilitum kachesong nangpo, chesong pen ajat setame pressurize pi pen seme ajat setame halatum aphan sai padengji aphansi ilitum bor-ipo nangpo. Lamdet pensi neli nangthengpo.